Io, bula vinaka. Au via wasea na kosipeli ena vosa vaSuva, na vosa vavalagi. Baleta e sivia na tadei au a tiko i Amerika, e? Au veiqaravi i Viti 2008, qai lesu tale i Amerika 2010. Sa dede au sa guicicova toka na noqu vosa, e? But I'm sure if I eat some more waci milamila, qai sereka na noqu namaqu, meu vosa rawa. Ia, via wasea me baleta na restoration of the gospel of Jesus Christ. Keitou na lotu Momani, keitou vakabauta le tolu na cava qo, na Turaga. Sega na Turaga Jisu Karisito, ia na Tamada Tawamudu, kei na Luvena ko Jisu Karisito, vata kei na Yalo Tabu. Le tolu na tamata, dua bau ga na inaki, e? Na inaki qori, me keda na luvena, me lesu tale vei koya na Tamada Tawamudu. See, back to vosa vaSuva, e? We believe that God sent his Son to die for our sins, so we could return back to him. And the way he does that is by calling prophets. Adam was a prophet. Moses was a prophet. Jesus was a prophet. These prophets, they vosa vei koya na Kalou, e? Ia, e tolu na Kalou. Le tolu vakalou. Se cava? Vosota. Au tovolea tiko, e? E na Kalou Tawamudu, kei na Luvena ko Jisu Karisito, vata kei na Yalo Tabu. Ia na Kalou sa kacivi mai na parofita me vunautaka na nona vosa vei ira na tamata. Ia so na gauna, ira na tamata sa lako sese mai na apostasy, e? Sa vamate na ira na parofita. Ia oti le vica na gauna, na Kalou sa kacivi tale e dua tale na parofita. E, baleta o koya na Kalou na Tamada Tawamudu sa lomani tu keda na luvena. Cava qo? Oti na apostasy, e? E dua tale na parofita. Oti na Jisu Karisito, o koya na Luvena ni Kalou, vata kei e dua na parofita, o koya vunautaka na lawa ni Kalou. Oti o koya, e dua na great apostasy, e? Oti le vica na centuries, e? Mai na yabaki 1820, e dua na tagane, o koya sa sega ni kila tu i vei kina na dina i Jisu. O koya lako le vica na lotu, e? O koya dau vaqarava na dina, na lotu i Jisu. Ia, ira na lotu e sese tu. Baleta o koya, or all of them read the same verse and understand it differently or interpret it differently, e? And so, o koya na tagane Josefa, o Koya wilika mai na Bible i Jemesa. Koya wilika, ke iko vaqara na dina mo turaga na Kalou. Na Kalou a vosa vei iko na dina, e? So na tauga nei Josefa, koya sa lako na i cava na forest, kila na trees, koya na masuti na Kalou. Ia, oti na bole mai na tevoro, o Josefa sa vakabauta tu ga ina Kalou. Qai dua na cina vaka na vasiga, e? Sa cima saba mai. Qai Josefa, o koya raica, le dua na tamata. E, tamata vamatau, e? Sa tiki ena tamata varua, e kaya, raica, na luvequ ko Jisu Karisito, mo rogoci koya. Ka na Turaga ko Jisu, e kaya vei Josefa, cava oqo, vosota na noqu vosa, tovolea meu vosa tu ga na vosa vaViti. E kaya o koya, ira na veilotu sa lako sese, baleta e sivia na kena, cava, na apostasy, e? Qai oti na vision ya, na Kalou talai e dua na agilosi, na yacana o Momani, me solia vei Josefa e dua na iVola Tabu, me cava, me translate, vakadewataka, sega ni kila qori na vosa. Ia, o koya na agilosi Momani solia vei Josefa e dua na vola tabu ka bibi baleta na gold, kila na gold. Na iVola Tabu ya me baleta e dua na matavuvale e tikotiko i Americas. Kila na North America, Central America, South America, a vei ya, au sega ni kila tu i vei sara, ia tiko qori. O Josefa sa translate na iVola Tabu qori vata kei na vosa vavalagi. O kila na itabu qo e kaya na iVola i Momani, e dua tale na vakadinadina i Jisu Karisito. Au kila na iVola Tabu, na Bible, e dua na vakadinadina i Jisu Karisito. Na iVola i Momani, e dua tale vakadinadina i Jisu Karisito. Au kila e rawa me keda masuti na Tamada tawamudu ena yaca i Jisu Karisito, kevaka na iVola i Momani dina se sega. Au masuti tu, au kila e dina. Au masuti na Tamada tawamudu meu volia e dua tale na vosa. Qai na vosa vaViti sa lako mai. Au kila tu e noqu, e rogorogo na mequ sa leka, e? Or in vosa vaSuva, it's Like I've got a short tongue or a thick accent. But I'm marautaka ira mai Viti sa dau patient, e? Vakarogorogo me tovolea na se a cava na palagi, a cava beka na palagi qori tiko, e? Or what is he saying? Especially after 7 years, I need to go back to Fiji. Au via vakanananu Viti tu, e? Isa Viti. Cava beka iko lako mai noqu bula me lako tale, e? Isa, isa, vulagi lasa dina. Isa lei. Ia, via wasea na veika oqo ena yaca i Jisu Karisito. Emeni.